Hello friends, welcome to our channel Maths Battlefield by Ajay Yadav. Okay, now come to the question number 11. Now this you can clearly see it is of the form of the last formula that we have studied, that is first number का cube, second number का cube plus third number का cube and minus ठीक है multiplication of three numbers, right? So this number should be whole cube, लेकिन इसमें क्या है 27x क्यूब. इसको होल क्यूब बनाने के लिए हमें पता है 27 को हम क्या ले सकते हैं 3 का क्यूब. So ultimately this can be written as 3x का whole cube, right? Plus y का cube plus z का cube. Now this we will make of the form 3, right? We know the identity. What is the identity? Since a cube plus b cube plus c cube minus 3abc is equals to what? A plus b plus c, a square plus b square plus c square minus ab minus bc minus ac, right? So this is the formula. Now for using this formula we need to make in this form. So minus 3 into a क्या है हमारा 3x and what is b, y and what is c, z, right? So now by the help of this formula, since this whole can be rewritten like this, so that means अगर आप चाहे तो abc की वैल्यू बदल सकते हैं, otherwise you can go directly, right? So this is your a, this is our a, this is b and this is c, right? तो abc की वैल्यू हम यहाँ रिप्लेस कर देंगे. So that means 3x plus a plus b plus c. So 3x plus y plus z. Now a square, b square and c square. तो a square means 3x का whole square plus next is y square then z square minus a into b. That means 3x into y minus b into c. That means yz and lastly a into c. That means 3x into z, right? So when we will open this thing, okay, now we will solve further. 3x plus y plus z and this will be 9x square plus y square plus z square minus 3xy minus yz and minus 3xz. So this is your final answer. We were supposed to do factorization this and we have factorized it into, ठीक है, ये इसके दो parts हो गए, that means factors. Now after this come to question number 12, right? Okay, pause the video and note it down. Now come to question number 12. In question number 12 also we have to verify the formula, right? So what we have to verify? X cube plus y cube plus z cube minus 3xyz equals to 1 by 2 x plus y plus z into x minus y का whole square plus y minus z का whole square and plus z minus x का whole square, right? Now as I told you previously also, the question of proving, ठीक है, the question of proving or verifying, what we will do, either we will take LHS and prove RHS or we will take RHS and prove LHS. Now since the RHS is greater, so we will take the RHS part, right? So we will write here RHS and start solving, right? Now 1 by 2 x plus y plus z, right? Into
x minus y, x minus y whole square plus y minus z whole square plus z minus x whole square. So what we will do, first of all, we will open the square of this, right? We will open a square of this term. This is a minus b ka whole square. We know the formula for a minus b ka whole square is what? A square plus b square minus 2ab, right? So this will be x square plus y square minus 2xy, right? So now similarly we will open this one. This we have opened. Now y square plus z square minus 2yz, and lastly z square. Now we will open this, z square plus x square and minus 2xz, right? So this is our bracket. Now 1 by 2 x plus y plus z. Now and this is what? X square and x square, that means 2 times x square. Y square and y square, that means 2 times of y square. And z square and z square will give you 2 times of z square, and minus 2xy minus 2yz and minus 2xz, right? Now after this very step we can clearly see from this whole bracket 2 is common, right? So हम इसमें से 2 common ले लेंगे. So after taking 2 as common, we get x square plus y square plus z square minus xy minus yz minus xz, right? So 2 से 2 क्या हो गया? Cancel. Now we have x plus y plus z and x square plus y square plus z square minus xy minus yz and minus xz, right? And we very well know, ठीक है, ये फॉर्मूला है, ठीक है, द लास्ट आइडेंटिटी विच वी हैव स्टडीड. तो ये किसके इक्वल होती है? x क्यूब प्लस y क्यूब प्लस z क्यूब माइनस 3xyz, right? So this is equals to RHS, right? So you will write LHS equals to RHS and last में hence verified, right? Hence verified, right? Okay, now pause the video and note it down, and after this come to the question number 30. Question number 13 you will do yourself. Now come to question number 14. Now let's come to question number 14. Okay, what is being said in the question number 14, right? Let's say we are solving its first part. Okay, without actually calculating the cubes of the number, we have to find the value. So that means the question is about minus 12 cube plus 7 cube plus 5 cube, right? Now हमें इसकी वैल्यू फाइंड करनी है, बट ठीक है, बाय यूजिंग आइडेंटिटी, नॉट बाय सिंपली, ठीक है, कैलकुलेटिंग 12 का क्यूब, 7 का क्यूब एंड 5 का क्यूब. सो लेट्स सी, ठीक है, हाउ वी कैन solve this. Now if you add minus 12 plus 7 plus 5, right, how much you will get? Minus 12, 7 plus 5 will give you 12 and 12 cancel and the answer is 0, right? Answer is 0. The sum of 3 number is 0. तो ऐसा कुछ याद आ रहा है, ठीक है, the last formula which we have studied, right? What is that? What does the last formula says? Last formula says if a plus b plus c equals to 0, then a की cube plus b की cube plus c की cube is equal to what? 3abc, right? So using this same formula we can say, therefore minus 12 का cube, ठीक है, you can say here, if you want, there is no need of this step, this is just for making you understand. Here a equals to minus 12, b equals to 7 and c equals to 5, right? So clearly तीनों का sum 0 आ रहा है, so therefore we can say
minus here we will just put the value of a, b and c. So 12 का क्यूब प्लस 7 का क्यूब प्लस 5 का क्यूब किसके इक्वल होगा? 3 इंटू में फर्स्ट नंबर माइनस 12 इंटू में सेकेंड नंबर इंटू में थर्ड नंबर, राइट? So just calculate this value and you will get the final answer. Now 7 3s is how much? 21 and 12 into 5 will give you how much? 60, right? So this shall be how much? 1260 minus, right? So this is the final answer. Now come to the question number 15, right? Pause the video and note it down. Now come to question number 15 this side, right? In question number 15 we are given the area, right? We are given area and of rectangle, right? And we have to find its length and breadth, right? So what is the area given to us? In question number 15, area of rectangle. Area of rectangle is given to us as 25 a square minus 35 a plus 12, right? So this is being given to us. अब एक्चुअली में क्या है, हमें एरिया ऑफ ट्राइंगल की ये एक्सप्रेशन गिवन है, राइट? और हमें इसी से ही क्या फाइंड करना है? लेंथ एंड ब्रेड्थ, राइट? ओके, सो हाउ वी विल फाइंड लेंथ एंड ब्रेड्थ? फर्स्ट ऑफ ऑल दिस इज अ व्हाट? क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल. हम इसको क्या कर लेंगे? फैक्टराइज, राइट? फैक्टर्स फाइंड कर लेंगे. अब यहाँ इन पॉलिनोमियल्स में वैसे वेरिएबल क्या होता है? एक्स, बट कोई नहीं, वेरिएबल्स कैन बी, ठीक है, एनी अननोन क्वांटिटी. तो वो एक्स हो, वाई हो, जेड हो, ए हो, बी हो, ठीक है, डज नॉट मैटर. तो चलिए इसको फैक्टराइज कर लेते हैं बाय स्प्लिटिंग मिडल टर्म. सो वी विल राइट बाय स्प्लिटिंग मिडल टर्म, बाय स्प्लिटिंग मिडल टर्म, बाय स्प्लिटिंग मिडल टर्म मेथड. नाउ क्या करेंगे? ए के ए स्क्वायर के कोफिशिएंट को 25 को किससे मल्टीप्लाई करेंगे? कांस्टेंट से, राइट? सो 25 into 12. So we can solve here. We can write here, right? So 25 into 12 will give you how much? 300, right? And the number should be minus 35. तो अब हमें कुछ ऐसा करना है कि मल्टीप्लाई करके, ठीक है, नंबर शुड बी 300 एंड ऐड या subtract करके number should come minus 35. So what can be those two numbers? So ठीक है, the numbers will be what? 20 and 15, right? 20 and 15. When you will add 20 and 15, you will get 35, and when you will multiply 15 and 20, you will get 300, right? Now, but you need to adjust minus sign also. तो दोनों में साइन क्या हो जाएगा? माइनस, because minus minus will get plus, right? And overall will be minus only, right? So minus 20 minus 15 will give you minus 35, and when you will multiply minus minus will become plus, right? तो चलिए करते हैं. Now, so this step, तो अब हम मिडिल टर्म को कैसे स्प्लिट करेंगे? Into 20a and 15a. So this shall be 25a square minus this shall be 20a minus 15a plus 12, right? इसमें से ठीक है 5a is the table of 5 is common and a is common, right? So what will be left here? 5a minus 5 for the 20, right? इसमें से common ले लिया. Now take common from this. So what is common? Take minus sign also common, so that ये bracket और यहाँ पर जो bracket बनेगा दोनों same हो जाए, right? So obviously ये bracket और ये bracket same होना चाहिए, तो ये पहले लिख देंगे. Now, so what is common from this? Where you can clearly see 3 should be common. So 3 5s are 15 and 3 4s are 12. And sign will get reversed. क्यों? क्योंकि हमने minus sign common लिया, right? Now this and this bracket can be taken out common. So 5a minus 4, right? And the what is left part? 5a minus 3, right? So we have found out the factors by splitting the middle term. Now यहाँ actually में क्या आ रहा था? Area, right? And you know area of rectangle is what? Length into breadth. What? Length into breadth. Actually में क्या होता है? Area of rectangle, right?
एरिया ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला ये होता है, बट एरिया की वैल्यू किसके इक्वल है, इसके. दैट मीन्स दिस विल बी इक्वल टू 5a minus 4, right? This we have written as it is, and this is 5a minus 4, right? Now since this is length into breadth, and this is first bracket multiply second bracket, and there is a equals to sign between them, तो हम क्या कर सकते हैं इस सिचुएशन में, मैथ में कंपेयर करते हैं, राइट? सो वी विल राइट ऑन कंपेयरिंग, राइट? ऑन कंपेयरिंग, ऑन कंपेयरिंग लेंथ विल बी व्हाट, लेंथ की वैल्यू कितनी होगी, तो दैट मीन ये फर्स्ट ब्रैकेट लेंथ की वैल्यू है एंड सेकंड ब्रैकेट इज द वैल्यू ऑफ ब्रेड्थ. सो ब्रेड्थ इक्वल्स टू 5a minus 3, right? So these are your length and breadth, right? Similarly you can do it second part. Now come to the last question of the exercise is 16th. जैसे कि यहां हमें क्या गिवन था, रेक्टेंगल का एरिया गिवन था एंड वी हैव फाइंड आउट इट्स लेंथ एंड ब्रेड्थ, राइट? नाउ यू रिमेंबर, ठीक है, यू हैव आल्सो स्टडीड इन 8th क्लास दैट द वॉल्यूम फॉर्मूला फॉर वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेड्थ इंटू हाइट, राइट? तो ओके, पॉज द वीडियो, नोट इट डाउन. लेट्स हैव अ स्मॉल डिस्कशन ऑन व्हाट इज क्यूबॉइड, राइट? क्यूबॉइड के ऊपर हम अच्छे से बात करेंगे चैप्टर नंबर 13 में, सरफेस एरिया एंड वॉल्यूम. बट हियर, ठीक है, लेट्स हैव अ स्मॉल डिस्कशन. रेक्टेंगल कैसी फिगर होती है, 2D, राइट? अ 2D फिगर लाइक दिस इज कॉल्ड रेक्टेंगल. एंड यहां हम किसकी बात करते हैं, एरिया की, राइट? और अ फिगर लाइक दिस, राइट? अ फिगर लाइक दिस इज कॉल्ड क्यूबॉइड. दिस इज कॉल्ड क्यूबॉइड, एंड इसकी हम, ठीक है, एंड इसकी हम किसकी बात करते हैं, वॉल्यूम की, राइट? इसमें दिस इज कॉल्ड लेंथ, दिस इज कॉल्ड ब्रेड्थ एंड दिस इज कॉल्ड इट्स हाइट, राइट? एंड इन दिस इज द लेंथ एंड दिस इज द ब्रेड्थ, राइट? आई होप दिस इज क्लियर टू यू व्हाट इज लेंथ, ब्रेड्थ एंड हाइट इन अ क्यूबॉइड एंड व्हाट इज लेंथ एंड ब्रेड्थ इन अ रेक्टेंगल, राइट? ओके, नाउ सिमिलर लाइक इन दिस इट वाज गिवन area of rectangle, length into breadth, right? Now in the 16th question we are given about a volume of cuboid, right? So let's say we are doing it second part, right? So what we are given, volume of cuboid, volume of cuboid, volume of cuboid is given as 12k y square plus 8ky minus 20k, right? Now here you can clearly see the square is on y, so that means y is the variable and k इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है. तो do remember in maths whatever is common in whole the terms, हम उसे क्या निकाल लेते हैं, कॉमन हमेशा, राइट? सो ये हमेशा आपको मैथ्स में करना है, जो भी चीज सब में कॉमन हो, ठीक है, टेक आउट कॉमन that thing as common. So k सब में का हमने कॉमन निकाल लिया, right? And also one more thing is common, 4, right? The table of 4 is also common. So here we are left with 3y square plus 2y, right, minus 5, right? Now 4k यहाँ पर आ गया. Now what we only need to do, we only need to factorize. अब इसे क्या करेंगे, factorize. So here you will write by splitting. ये this you will write yourself, right? 4k. Now how we can factorize this? Now y का coefficient क्या है, 3 and this is 5. So 5 into 3 will give you minus 15, right? And this is plus 2. अब multiply करने पे 15 आए and add subtract करने पे 2 आए. What are those two number? 5 and 3, right? So 5 and 3. But add करने पे, subtract करने पे we should get plus. So therefore minus will be on smaller number and on greater number it will be plus, right? अब इन दोनों को ऐड करेंगे तो प्लस 2 आएगा, मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस 15 आएगा. तो 2y will be splitted as 5 and minus 3, right? I hope splitting middle term, ठीक है, you have understood very well in previous exercise. So therefore this shall be 3y square plus, अब इसको हम क्या लिख देंगे, right? 3y minus 5y minus 5, right? Now so हमने 5 और 3 में स्प्लिट कर दिया, right?
नाउ और 3 वाले को आगे लिख दिया सो दैट वी कैन टेक कॉमन फ्रॉम दिस, राइट? फ्रॉम दिस व्हाट इज कॉमन? 3y. So what we are left with? Y plus 1, right? Now in this also minus 5 is common, but we are left with y plus 1, right? So now y plus 1, y plus 1 is common, take that out. Now what we are left with? सिर्फ इसमें 3y और minus 5 बचे, right? तो ये ठीक है, वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड हमने आंसर ये निकाल दिया, बट वी एक्चुअली नो व्हाट इज द फॉर्मूला फॉर वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड? लेंथ इनटू ब्रेड्थ इनटू हाइट. दिस इज द एक्चुअल फॉर्मूला फॉर वॉल्यूम ऑफ क्यूबॉइड. सो देयरफॉर वी विल राइट ऑन comparing what do we get? Length, breadth and height. Length, breadth and height of cuboid. Length will be 4k, breadth will be y plus 1 and height will be 3y minus 5. Here, ठीक है, you can write before this length of rectangle, right? Length of rectangle, that shall be 5a minus 4, right? And similarly, breadth of rectangle will be 5a minus 3, right? With this this chapter gets over, ठीक है? So मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है, नए टॉपिक के साथ. टिल देन, जय हिंद, वंदे मातरम.